Quelqu'un m'a demandé que font ceux qui se noient dans la rivière d'oubli. Et j'ai vu le monde être créé. Créé, comme en cet instant de glycine, cet instant à largeur de milliers d'années où ma couronne de ronds se frappe, ce qui grogne les seuils de la plus haute gentillesse de l'indifférence. Le soleil met alors son bras de chaleur autour de ma taille, et je me renverse comme une juste rivière en son lit. Les glycines, c'est avant de se mettre en marche, c'est le roseau au piège de la roselière, l'impossible nostalgie de ceux qui vivent l'Éden. Mon front de buisson se penche alors au ras de mon être, ce terme d'horizon si semblable à un puits. Là, le godage étrange d'un nuage s'arrime à mon bassin, et de cette eau flottante en une eau se lève une cassure qui dit « Oublions le visage ensanglanté des verbes ». Je tourne alors à moi-même et vois que mon ventre conjugue Josaphat au passé. Ici, le soleil me tient la main. L'époux bruine des figements de son sang et moi, devant l'éclat royal de son inquiétude, je me jette de moi-même à moi-même, me jette comme une cascade qui signale son départ à la roche. L'Icarie est ma plaie, le plus couvert de ma blessure. Ceux qui se tiennent sous ses plumes sentent le vent de l'oiseau qui n'a de branche où se poser. Et chacun tape, avec cette promesse matinale, l'épaule de son voisin. Le soleil, lui, se maintient au campement prude de mes forêts. Les chiens, ces vieux loups, ces loups à âge d'homme, jappent sous le grelot des arbres, et les oiseaux s'abêtissent de leur recherche constante. Je peux enfin poser ma couronne de blé et m'allonger comme l'océan qui s'enfouit entre deux rives, ne léchant les berges que de mousses infécondes. L'ailleurs, au nom de rades et de porcs, c'est cela le plus couvert de la déchirure, cet impossible dénoncé par ceux qui se promirent un domicile au galbe des nourritures. La lumière entre enfin au péristyle de mon temple, là où les pauvres prêtres mendient de ciboire et disent aux chevaliers « Allez encore, le château se trouve au-devant, nous vous lâchons ici, nous, dont la moitié a fait promesse de laideur et l'autre promesse de modestie. » C'est là que l'éclaircie chute à l'auréole de mon ombre et pose de cette langue qui m'embrasse le pollen de sa question. Pour lui répondre, la sorcière aux yeux de lune lui enlève le poids du midi et pose, à sa mort qui n'est autre que son dessein le plus précis, la gerbe secrète d'une absence de mots. Je lui ordonne, va plus loin, va au pays des silhouettes, là où la clarté découpe l'ombre et où tu n'existes que sous la toile des plus vastes nuits. Et c'est là que je me retrouve, trempée dans le bleu de mon lac, vannée par la mélancolie d'une boisson. C'est là qu'est le rendez-vous avec mon corps, libellule qui étoile l'eau verte des marécages. Je me retrouve comme cette nuit qui se penche sans présent, cette onde qui lèche ta barque et qui veut en boire la soif.